Já, Logi, þú ert í sigur, til að mikið með leikinn. Já, takk fyrir það. Fyrstu viðbröð þetta leik? Já, það getur ekki verið annað en gleði. Við erum bara virkilega ánægðir með frammistöðuna í leiknum, bæði vörn og sókn og þýðing leiksins var náttúrulega gríðaleg fyrir okkur og við þurftum ekki bara að standa af okkur það að spila á móti einu besta liði landsins heldur þurftum við að yfirvinna ákveðna pressu því að það ekkert gott að vera þannig neðri hluta deildarinnar og þurfa að vinna en það gerum við í dag á móti svona góðu liði þannig að við getum ekki verið annað en ánægðir. Virðast nú ekki sjálft pressan á liðinu fyrir leik, er ekki besti leikur sumarsins sjálf Selfoss? Já, sjálfsagt einn af þeim betri og 10-3 kærkominn og það var svo margt jafnvel mikilvægara heldur en þessi stig. Það bara spilamennskan í liðinu og sjálfstörstu sem að geislar af mönnum og viljinn, það náttúrulega ekki síst það sem við erum ánægði með. Þú eru sko að segja þetta mark, þetta mark sumarsins? Ég er sko vona að hann hafa ætlað að gera þetta, hans vegna, en ef hann hefur ætlað að gefa fyrir þá er mjög þakkláttur fyrir það að hann takast ekki alla fyrirgjafir. Nú erum við hérna tíu stíð í síðustu fjóralengjum. Já. Hvað datt allt í vinn? Af hverju hérna, hafði ekki spurt að spila sem Jartson? Já, ég held að... Fannst einhverja galdra? Nei, það var einhver galdra á bak við þetta. Ég held að sé bara það að við vorum að leika mjög vel. Lengstum ég hef sagt að margótt að það eru kannski tveir leikir sem við höfum verið slætir í sumar. Það voru á móti Akranesi upp á Skaga. Ég man ekki hvernig hinn var. En allavega þá svona er þetta kannski meira að skila sér. Við skorum núna færunum og við höldum okkar markið heinu í dag sem hefur verið náttúrulega frábært á móti svona góðu liði. Og þannig að ég held að það er eitt og svo held ég að sé annað í þessu að við höfum aldrei glata trúnni. Við höfum alltaf haft trú á því að það sem við erum að gera það mun á endanum skila okkur sigurum. Og það hefur verið gert núna í undanförnum leikjum og þannig að við höfum aldrei brugðið á það ráð að taka einhverja skotkar að vera út að liggja tilbaka og þrjum honum fram en við höfum spilað góða vörn, við höfum spilað góða sókn og loksins erum farnir að sigra. Og það má kannski segja það líka að við vorum kannski þannig í sveit settir að við okkar leikmenn sem við fengum erlendis frá komu seint og þannig að það tekur bara tíma að menn spila sér saman og þekki betur inn á hvern annan en það gerði því upphæði. Er þetta leikja bara að halda sér uppi bara? Það er markmiðið, jú, og hefur allir til verið þá og við ætlum að standa okkur. Við vildum fara með góða samvinskunni þetta frí sem framöndan er og það gerði við.